Taki Puiaki. ʻA ia ngaahi meʻa kotoa pē, tau funa noa pē, kiate ia, ʻi he ʻofa kitautolu. ʻOku ʻofa ko ia Sea, ʻoku makatuʻunga e uku 460 ʻo e piti. Tau fakamālō ia, ke tau kau fakamālō ia, Tamai ʻa Laumālie, tau ko e kakai ʻo langi na, tau ko e kakai mo māmani fuli pē. ʻĒmeni. Mālō. ʻOku Penisimani Takavahatuʻutahi. Ko e, ʻoku ou tali atu hoku ui e Kosipeli nounou taha. Sione vahe 3 veesi 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki mai ai hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ko e moʻoni, ʻe ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Uli Potauaine. ʻOku ou fiefia ke tuʻu ʻo tali hoku ui ʻi he toa ni. ʻEfesō vahe 6 veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke tuʻu ki he ngaahi tuʻutuʻuni kātoa ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ai ʻa e lotu ke tali ʻa e lotu. Mālō. Pala Haualeka. Mālō. ʻA e angahala he mamaʻo, nofo fakamunginoa. Neongo pē hoʻo maumau lao, ʻe ngalo pē kotoa. Fakalahi atu Sea. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he tauhi hao kuo ne fai, ʻo aʻusia ai ʻa e tali ui ʻo e taʻu. Pehē foki e talamonū ki he kau toulekeleka kotoa pē ʻo e ʻaho ko Moʻunga Heamoni. Fakatauange ke tau maʻu ha tali ui fiefia, fonu kelesiʻia, pea mo monūʻia foki. ʻOku ou tali atu hoku ui ʻa e ngaahi kupuʻi lea ko eni, mei he Saame 23, pea ko e veesi hono 6. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo laumālie. Pea ʻoku talanoa ki ai e himi 474. 134. Kae fai veesi ʻe tolu. Siʻi, mou lau ʻa e mālō ʻo Sihova, ʻa kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki, ʻoku mou tutuʻu he fale ʻo Sihova ʻi he poʻuli. Hiki homou nima ki he potu tapu na, pea fai ʻa e fakamālō ʻo Sihova. Ke fai mei Saione ʻo fakahīkihiki ʻa ʻene ʻAfio, naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani. Fakamoʻoni ki ai himi 606, ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻĒmeni. Havila Taukolo. Ko eni. Tali ʻaki ʻeku ui ʻa e Saame 103, ʻi he ngaahi lea ko eni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, ke ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fulipē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne faitoʻo ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi koe mei he ʻauha. ʻA ia ʻoku ne fakakalauni ʻaki koe ʻa e ʻofa mo e fakaʻatuʻi. ʻOku ne fakamākona ʻi he lelei ʻa hoʻo aʻuaʻu. Tuku foʻou ho taumuʻa, hangē ko e ʻīkale. ʻOku manavaʻofa mo angalelei ʻa Sihova, ʻoku tuai ki he houhau fonu manavaʻofa. Selu Tuiaki. Ko au ē, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku aʻu lelei ki he taliui ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ai pē ki he Palesiteni mālōlō, Alfred Malakai Mole, ki hoʻo aʻu lelei mai ʻi he ʻaho ni, fai ai pē ki hotau fatongia ʻi he ʻaho ni. Ko ʻeku folofola ko ia ke fai ʻaki ʻeku taliui, ʻeku manako, ko e Saame 100, ko e fakaleilei fakafetaʻi, ka ko e Saame hono 100, ko e veesi ʻuluaki ki hono 5, te u lau atu pea toki ʻai pē haʻaku hiva, ʻe hoko atu ai pē ʻeku fatongia, pehē leva hono lea. Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū ki hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū ki hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. Pea koeʻuhi, ko e meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga, ʻe mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. Veesi fakaʻosi, he ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, ʻe tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Ko e veesi pē ia ʻe 5 ʻo e Saame 100, pea te u hiva ai pē ʻi he 630. ʻA hake kāinga mo ʻeku ui ngaahi veesi ko eni. Kalētia vahe 6, pea ko e veesi 7 mo e 8. ʻOua naʻa tuku ke fakahalaiaʻi kimoutolu. Talaʻehai ʻoku alapāʻosi ʻa e ʻOtua. ʻIlonga meʻa kuo tō ʻe he tangata, ko e meʻa pē ia te ne utu foki. He ko ia ʻoku ne tō ʻi he kakano, te ne utu mei he kakano ʻa e ʻauha. Ka ko ia ʻoku ne tō ʻi he Laumālie, te ne utu mei he Laumālie ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai e 64 himi, ko e veesi 64. ʻOku tuʻu pē ʻi he tohi. Ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia. Hoko mai ʻa koe. Ka lelei pē ʻete tenga, ʻe lelei hono fua. Ka kovi ngāue, ʻikai pē nunuʻa. Ko eni tō taʻu, tau pē mu. Ke ku vave pesini. Ko e tali ʻa e kui. Veesi folofola ko eni, Neumia vahe 2 veesi ʻuluaki. ʻO ʻalu atu ʻa e tamaliki ke fakatau kiate koe. Tauhi tali ʻaonga. Leʻo ʻa e hala. ʻAi ke fefeka e konga loto. Tōtōivi ʻo fakamaau. ʻĒmeni. Mālō. Luvela Vasi. Ko e tali ʻa e kui pē, ko e ʻIsikeli, ka 16 veesi 20. Ko ʻamu ko toke kau ka palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻe toe foki ʻa ʻIsikeli ko e kau. Ka te u luluku kimoutolu ʻaki ʻa e vai fakamaʻa, ka te mou maʻa. ʻIo, te u fakamaʻa kimoutolu ʻi hoʻomou taʻemaʻa kotoa pē, pea mo hoʻomou ngaahi ʻaitoli kotoa pē. ʻIo, Laumālie ʻoʻoku te u tuku ke tuloni ʻiate kimoutolu, pea te u ʻai ke mou fou ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni, pea te tauhi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni. ʻO taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. ʻOfa Siale. ʻOe. Fie ke ʻomi e veesi folofola ko eni ke tali ʻa e kui, ʻa Loma vahe 14, veesi 7 mo e veesi 8. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. He talaʻehai ʻoku ʻi ai hatau tokotaha ʻe moʻui maʻana. He talaʻehai ʻoku ʻi ai hatau tokotaha ʻe pekia maʻana pē. He kapau te tau moʻui, kapau te tau mate, ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa tautolu kotoa pē. Ko e foki ai ki he hiva ko eni. ʻOku finangalo Sīsū ke Vili Fevaleaki. ʻOe. Mālō. ʻEiki, ke tali ʻeku ui ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou toe tuku ʻa e fakafetaʻi lahi mo e fakamālō ki he ʻOtua, ʻi he kau he moʻui ʻoku lave ai ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. ʻOfa atu Sea. ʻOfa atu Sea. Mo Setuata. Maʻa mo e tamai ʻo e vape. Mo e mo. ʻO folofola, mana, Laumālie. ʻI he tali ʻa e ui, ʻo e ʻOtua, ʻo e ʻOtua. hā ia ʻi he 93 ʻi he Saame. Ka fanongo mai veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko e ngaahi fakamoʻoni ʻe ala falala ʻaupito ki ai. Ko e teunga ho fale ko e māʻoniʻoni, pea ʻe pehē ai pē ʻo lauikuonga ʻEiki. Fakamoʻoni ia ʻi he tānga ʻa e Saame ʻe he punake ʻe pehē. Ke mou Tesalonaika vahe 5, 16 veesi ki hono 18. Fiefia maʻu ai pē, lotu taʻetuku. Fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa pē, he ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua maʻa moutolu ʻia Kalaisi Sīsū. Fakamāʻopoʻopo e taliui, 606 veesi fakaʻosi. ʻEiki, te u Hiva. pē. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ke mou mātuʻaki tafoki kiate au ʻaki homou loto kotoa, ʻaki e ʻaukai, ʻaki ʻa e tangi, ʻaki e tangi laulau. Ke hā homou loto ʻo ʻikai ko homou kofu. Ke mou foki kia Sihova ko homou ʻOtua. Ko e ʻOtua ia ʻoku angaʻuli mo ʻaloʻofa, tuai ki he houhau, hono utuutu mo e kelesi, pea ʻoku ne poupou ki he kau ngāue kovi. ʻĒmeni. ʻĀmeni fonua. Ko e fakafetaʻi kia Sihova, lelei ia, tolonga taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māʻoniʻoni, ʻo langaʻi mai. Tali ʻa e ui ʻa Siamani Mataʻa mo Sikuaki. Fanongo kiate au, maʻu ke māʻoniʻoni. ʻA vivili kia Sihova. Hanga ki he makatuʻu naʻe tā kimoutolu, mo e luo naʻe mei ai homou kē, mo e puna kē. Mālō, mālō Livaea. Ko eni. Talu ai ʻeku nofo fai pē ʻeku ʻofa. Mālō. Naʻe tuʻunga ʻi hā e fani loloto. Ka puli pē ia, ʻikai ke te aʻusia. Ia ke tali ʻaki hoku ui. Ko e manatu kuo fai ʻe he ʻipiseli ki he kakai Hepelū, 9 e vahe, veesi 27. Hangē ko ia kuo tuʻutuʻuni ki he kakai kotoa pē, mate tā tuʻo taha pē, hili ia, ko e fakamaau pē. ʻOku ou himi 568, pea ko e 5 e veesi. Tā ko hoʻo meʻa pē au, te ke maʻu e fakatau. Mole e faʻiteliha, hoʻo hoko te kita. ʻĒmeni. Vilio Safi. Ko eni. Ko e tali ʻa e ui. Fakamoʻoni e tohi ʻa e kau Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe ʻuluaki, ʻa e veesi hono 8. ʻA e veesi hono 8. Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ka hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Ka te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa, mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ou kei himi ko eni 562, ko e veesi hono 5. ʻE, te te tauhi koe, ʻi he taʻu pea mo e taʻu. Fakaʻamu ke ʻofa tuʻumaʻu. Tafe mai tafe ʻo taimi. Tau ō pū ai pē. ʻA e ʻosi ni pē. ʻAiveni Taukolo. ʻOsi. Tatau ʻa hoku vaka, mo e fuʻu folau vaha. Ko e vaka ʻoku vaivai foki, tau ʻi fai pē ʻi. Fou ʻi tuʻa, ʻalu ki he vaka ʻo Sīsū, ofi au, lolotonga e folau. Tali au ʻoku ui ʻa e Saame 42, veesi 1 pea mo e 2. Hangē ha tia ʻoku holi ki he tafenga uluvai, pehē ʻa e holi ʻa hoku laumālie ki he ʻAfiona ʻElohimi. ʻOku fieinu hoku laumālie kia ʻElohimi, ki he ʻOtua moʻui. ʻAfē te u hoko atu ʻo hā ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. ʻOku ou ʻi ai himi 569. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa Sieta Tamai, ʻa ʻene fakahā ki he kau angahala. ʻIo. Pē ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mālō. Sione Taukolo. Mālō. Ka ko koe, tangata ʻo e ʻOtua, hola mei he ngaahi meʻa pehē, ka ke tui ki he faitotonu, ki he loto moʻoni, ki he tui, ki he ʻofa, ki he kātaki, ki he angavaivai. Tau e tau lelei ʻo e tui, puke ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ʻoku ne ui koe ki ai, naʻa ke fai ʻa e tukupā lelei ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi. Ko ia himi ko ē, 654, veesi 5. Ko e kakano lelei ʻo e Mālō, Siaosi Taukava. ʻOi. Mālō. ʻOku lahi e lau ki he langi, ʻi he ʻū meʻa lelei ʻoku ʻi ai. Talanoa fungani ia, kae ʻomi ke sio ki ai. Mālō ke kātaki, tuku ha meʻa ke. Fakaʻamu pē ke taau, ke ʻaonga. Ke fakataha mo e ʻaposetolo ki Kolose. 3 e vahe, pea ko e 23 e veesi, longa e meʻa te mou fai, mou ngāue fiengāue ki ai. Ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ki he kakai. Paula Taupa, ʻoku ʻoatu mai, fakatapu mai pē ʻa e taliui ʻa Paula Taupa, Saame 104, pea ko e veesi hono 33, Kau hiva kia Sihova ke ʻosi ʻeku moʻui, kau tā afe ki he ʻOtua, lolotonga ʻeku ʻi ai. ʻOku moʻoni ai ʻa e lau ʻa e punake, te u hiki ʻa hoku leʻo ʻo fai atu ʻa e fakamālō. Lea pē ʻi heʻeku hiva, mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. ʻĒmeni. Molemole pē kau hiva, faingamālie pē muʻa, ʻa e kau hiva. ʻOku ʻi ai ʻa e kau malanga hoko ʻe toko ua, ʻoku ʻi ai e poʻaki mālōlō, faingamālie ko eni, ʻo ʻEsafe Fevaleaki. Ko e pole atu na ka tō ko ka fononga ʻa te tai te ua. Ngata ngata. Mai ko ia ki kotolu. Ko e ngā koe. Ui ka mai ko o kai ko e. Mai ko lou pē. Oni pē lea mo talanoa hai folofola, ʻEiki ʻoku ke ʻofa ai ko e meʻa kotoa pē. Ka kai ka nau tanga. ʻE tau e mau fai ko e kole fānau mo e faʻē. ʻE kelesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ke mou ʻinasi ai, pea mou ʻinasi ai. Sio mei he taʻu fononga, ka hoko mai, pili ʻa e ʻUnivēsita. Ua mei ʻo mata mo ka mou. ʻI he ʻEmoti Muna. Mālō. Ka ko e sea. Ka mālō ko e ʻomai fononga fakataha. Savana, ka muta. Mālō. ʻI he faʻahitaʻu. Ka ni ka. Ka leo ui. ʻE kia ki manoa ngaahi Saame. ʻE ongi ue veesi 6. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mavava. ʻI fai e fakamālō ko ia. Ko ia ʻoku ne ʻoʻona e kolōlia. Ka mo e fakamālō ia. Ko e himi. Ono noa noa ka ko e veesi ki mui. Mālie ko eni, ʻa e faiva, ʻa e faiva. ʻE,